Assalamualaikum Ayah Bunda. Selamat datang di channel Aina Nurani. Kali ini saya akan mereview dan share pengalaman ketika mengatasi flu dan batuk pada bayi. Nah, langsung aja ya Bunda. Ini dia saya menggunakan Cesa Cold and Flu. Nah, Cesa Cold and Flu ini terbuat dari 100% bahan alami essential oil. Banyak banget ya kegunaannya, bisa membantu meredakan flu dan batuk, terus meredakan hidung tersumbat, mengatasi susah tidur juga pada bayi. Nah, ini tuh gampang banget cara pemakaiannya, cukup dioles dan dipijat pada dada dan juga punggung si kecil. Nah, ini tuh bentuknya roll on ya Bunda. Nah, jadi mudah banget diaplikasikan. Nah, Bunda cukup oleskan ke tangan Bunda, terus usap-usap aja deh ke dada dan juga punggung si kecil. Nah, ini harganya sekitar 30 ribuan ya. Ini saya belinya di online nih Bunda. Nah, ini cocok banget sih menurut saya karena dapat membantu meredakan gejala batuk dan flu pada bayi 0 sampai 2 tahun, dan ini halal ya. Jadi menurut saya ini aman banget jika digunakan pada si kecil, dan ini menjadi pertolongan pertama gitu loh Bunda ketika si kecil terdapat gejala flu dan batuk. Langsung aja deh saya oles-oles pakai Cesa ini. Ini kemasannya 8 ml ya Bunda, dan ini tuh awet banget ya, soalnya setelah dioles 1-2 hari itu udah sembuh deh. Demikian review dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe. Terima kasih sudah menonton. Wassalam Ayah Bunda.